abaxokayo. Yes. Hayi ke ngoku. Yabona ke. Le nto ndiphethe inentloko yamazwi. Le ifundwa phaa yintloko yamazwi. Hey. Yabona njengoba ndikhonza ayithethi ukuthi ndi-100%. Mhlawumbe ngibandakanywa kubaprofeti abaxokayo. Uyabona mos ukuma kwam kungafanele kanti ngibalelwa kubaprofeti abaxokayo. Kuke kwathethwa abaprofeti bamajuda nabaprofeti bamaSirayeli beziswa phambi kwaThixo ukuze kukhangelwe abona baprofeti banyanisekileyo ukuze baprofethe indlela yokuza kukaYesu. Amen. Waphunywa nomprofeti uIsaya. Yes. Kwathiwa nguye uyawuprofetha indlela yokuza kukaYesu. Kwafumaniseka uba abanye amaprofeti ngabaqotho. Yes. Abakapheli kabo baprofeti bakhala. Nalapha elalini bakhona. Kodwa ngoku ndizakuphathela umprofeti onyaniswa ozawubheka entliziyweni yakho. Vuza funda 23 verse 23. Verse 23. Hey. NdinguThixo wakufuphi na? Utsho uYehova. Mamela umprofeti lo ndinguThixo wakufuphi na. Abantu bajonga into ezilapha kufitshane benza izinto becinga uba bazimele. Funda. Ndingabi nguThixo wakude na? Lo uThixo esimkhonzayo uzalise izulu nehlabathi. But Indawo kuyo uThixo uyakubona. Indlela owenza ngayo uThixo uyayazi. Funda. 24. Wasithela na umntu ezinsithelweni Ngingaboni. ndingamboni na? Lamini imela mntakalobi ingena kumntakwakho umntakweni. Wayecinga ukuba lo wenza laa nto akaboni. Ngela xesha ecala ibhayinethi noba kumnyama kodwa yona inkosi yambona. UThixo wakudena andingoThixo wakufuphi wasithela na umntu ezisithelweni ndingamboni. Usabumbiyelele. UThixo ukhona. Wathi Uba umamela la tata bethetha apha uthi simbuzile thina uSondo. Ingxaki kaSontombi akathethanga uSontombi. Walibala uSontombi ukuba kukho imehlo elibonileyo futhi elithethayo. Okali Funda. andizalise amazulu nehlabathi na mna. Uyabona ubuphuma apha namhlanje ungayazi ukuba lo mntu simkhonzayo uzalise izulu nehlabathi. Lo wethu uzawutha uyabona ndoda lela ayinajala. Oh, ayinatyala. Ngoba ayifanga ngendlela uThixo ebefuna uba
ife ngayo wengcwele. le ndoda ilelapha isisandla semisebenzi yakho yiyo lanto ndiva ndisithi lento unayo lo mono unayo elirhatu unayo ayizozakho ezinto kodusezinto imake ndikunike kathixo into ethethwa uYesu Kristu phambi koba alishiye phakathi uthi ndilimisela umthetho omtsha. Amen. Ulandele ndilimisela umthetho omtsha okuba nithandane. Wanda Thixo lo kodwa xa ubona umntana womntu esenza izinto ezilungileyo busangane ubuso bakho ayingokathixo umsebenzi. Ngoba bendimamele ithethe zokuqala zayincoma le ndoda. Haleluya. Ndacinga ukuba ndawubeka ilizwi elibhalwa phaa kulaa ncwadi yamaKorinte 12:12. Amen. Amalungu omzimba. Kukho into ongayaziyo ukuba wena ulilungu lalo mzimba mna ndimile kuwo. Ithi ke amalungu omzimba maninzi kodwa indlela asebenza ngayo ayifani. Imehlo kungoko lingena kwazi ukuthi kule mpumlo phuma kulo mzimba ngoba wena akuboni. Kungoko lendlebe ingena kwazi ukuthi kulo mlomo phuma kulo mzimba ngoba wena akuva. Sikumamele mdala. Bathi ngakinye uba indlebe iyaqaqamba namehlo liyaqaqamba ngoba ezinto zimile emzimbeni mnye. Nizawuthi nqake ngoku nithi le ndoda ibingakholwa. Kutheni kume befundisi phezu kwayo? Lilungu lamzimba omnye. Inoba nindiva lilungu lamzimba omnye kuba thina sibile kubani? kuKristu. Unxiba unganxibi kodwa apho simile khona kuKristu. Eyona nto idingekayo kuni yizani nivume inkosi ukuze sihambe indlela enye. Ngoku apha intlungu ehlele umvumbi ihlele thina. Indlela ekumele uba sinxiba ngayo kumvumbi simele uba sinxiba kumntakwabo. Enkosi. Amen.